Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Online bái, añí hóbor sai. Ere añí mottor yián dekílam video buli. Mottor háille añí Allah tai añáre zara hás mazi. Accá, itar nam dekí tóile, MS Aziz hoódde ite niki? Yar age de ite de asé, Rohingyar de asé, activity kolaibálla, Rohingyar siyasotdar kolaibálla buli bout dawa goijjíl de asé. Bout dhoilla gal ókkol maijjíl de, eçé online maze dekílam. Te itar mutallek añí kissú hotá hoilam ar itar kissú hás maze, añáre hás maze buli hoódde. Ó, hoódde ite hoódde ARSA supporter, tuñí itare enkela hoila. Accá, ite ne ARSA supporter. Ite gana ga fán goríyore, ite inki gana gadde naki ki hoitam? Bekkúne buzótto. Kintu hono Borma hotá eno, English hotá eno, nizor Rohingya koumi zuban. Onora bekkúne buzór, ite ki hoó só zai. Itare ki hoó foredde? Rohingya zuban loiyóre buzá no foribó. Te endilla maincóre Rohingya zuban loiyóre zodi Rohingya koum buzát de óile, hé, buzát de íba háraf ói zaibi. Lekin ite hoódde, itare kissú no hoó. Ite ne Rohingyar activity, kursi yián loito saádde. Tor elóm tor matár uore uça, buijjós né? Tor elóm tor matár uore. Muúmikká sai siti ore koumor mutallek kissú hoó buli hoóis. Hás gorí hók jomaator mutallek. Arkanor zominor maze asé de bagor fuain Rohingyar de asé, hás Rohingya, special Rohingya hoó de itarare. Itarare, itarar uzu oñl tuli hotá hoite ekkana huciyar, buijjós né? Itare ekkana cúndor gorí Rohingya zuban loi hono ki buzái di no faribe? Itar nam ne MS Aziz. Tor elóm beça tor matár uore, buijjós né? Koumor murubbi kole bole kucíc no goris. Tor cúru hóraf. Añí tore yar age hoilam. Itar mutallek añí yar message ekkán lamailam. Pura Rohingya koumor muúntu. Ite Rohingyar murubbi kole fán gorí ere de asé, kursi yián loibálla buli. Ite yar age de asé bout kucíc ókkol goijjé. Turkiyar maze ne hoçé fonná fore fánlla. Añí ar no hoiyum de, pura koume endilla elómdar uçí de eçé nozor raká foribó inor uzu. Elómdar uçí de noiya hálotor fuain ite ki Rohingya koumolla ham goríbolla fonná foredde naki endilla goríbolla fonná foredde? Tui fonná foijjós, tor fonná tor matár uore. Tui zodi musolmanor fua óile, Rohingyar fua óile, Rohingya koumor hálot sai, ere Rohingyalla buli ki gorá foredde, yián zodi gom maincór, bála maincór fua zodi óiye de óile, kiyal goríbo. Ar endilla motolobi yom song gorí, Rohingyar yom song gorí ere de asé, Rohingya koume, fura koume de asé, hé, ziyán sar híyanore tobá gorí dibálla kucíc goródde óile yom song gorí gorí, Allah subhanahu wa taala hono dino kamiyabi dorozat no foóñsaibo tuáñrare, buijjós? E zeddúrot heddúrot táibi diye. Arkanor ettiras faní háibolla uddá tuáñrar nosib no óibo. Buijjó né? Arkanor zominot azad óile uddá. Arkanor zominot zaiyóre ettiras faní háibolla uddá tuáñrare Allaye nosib no goríbo. Buijjós né? Allar laánot tuáñrar uore. Tor dóilla endilla elómdar ókkolor uore Allar laánot. Arekbar hoi, tor dóilla endilla elómdaror uore Allar laánot, buijjó né? Fura koume laánot dibo tuáñrare. Endilla uggúa koumor fua de asé, elómdar boni aiyé de uggúa, noiya uçí aiyé de uggúa fua. Ite zodi bála maincór fua óito, itattú zodi koumor de asé murubbiyana goríbolla, koumor ekkán, koumolla buliyóre, bála ham goríbolla buli endilla ekkán zodi erada táito, ite foila cúrur maze koumor hálotor itattú buzá no foitto. Koume ki sar? Koumottú ki zorurot óiye? Itattú ín buzí fara no foitto. Ar itare tuli anodde hodún sobur goródde maincóre híinore hoidde añí. Onoráttu itar mutallek, itare zodi koumor uggúa murubbi banaibálla, koumor uggúa lidar banaibálla, endilla zodi erada táito buliyóre, itare koumor mutallek kissú buzái diya foitto to. Accá, accá, thík asé, ite gura fua no buzé de ere. Itare buzái diya foitto, híinore zine, itare zine gaid gorór. Itarattú buzái diya foitto itare. Koumor dil te mone hoile, foila cúrur maze koumor lidar bonte mone hoile, koumor saport lage. Becibák koume, beci issá koume ki sar? Híyan age saá foribó. Tuáñttú lidar bointe mone hoódde óile. Koumor saport sára honó lidar nái. Moidani yó siyasi yó, honó lidar nái koumor saport sára. Hín goillé hín bekar. Hotá buijjó né? Tóile itare zine gaid gorér, itarattú hotá yián itare buzái diya foitto. Ite olfo foicá fua no buzé de ere, thík asé. Ite yar age yó zendilla óibo goi, mori giyé Allah jonno se gorok, Daktor Wakaruddin sábore ite attack goijjé. Ehón uçí aiccé de Rezauddin sáb, zendilla óibo goi, íbare yó ite attack goijjé. ARU mutallek. Ite bout beca beci hotá ókkol itarar hélaf hoiyé de asé. Tar mani, ite koumor saport loi, ite koumor nozoriyare firaiyóre de asé, teziyán gor, yián saiyóre de asé, ite uggúa koumor lidar bonon, kursi yián loi faron. Itar nozor, e kiyal gorí ite hotá yián hoóilde. Buijjó né? Toi ite ehón dekídde, ARSAr uore yó te oñl tuli hotá hoór. Te iya, hále ki itattú buzón accíl de, ARSA hoódde tonzim íbare fura koume banaiyé yián, aijja foijjonto gura dudúr fuainde to buzí fare. Buijjó né? Ar dhákottu aijja 8-10 bosór fán moidanor maze edún ducmonor bútore. Ducmon dehá za bóli házaro asé. Edún plan ókkol ítarare hótom goríbolla saiyé de, honíkkar plan kamiyab no óiyo. Te ítarare buzá foittó de, ítarare Allaye hefazot gorédde fánlla, íba jomat hók fánlla, ítattú yián buzíyore, ítattú hák moidanor tonzim híbar mutallek ki bála hoó foittó de, náki bura hoó foittó de. Íte ya gorédde, endilla hoó foredde. Ítattú yián hotá báfi fara foittó, forok gori fara foittó. Buijjó né? Arekkán hotá, íte musolmanor fua óiye de óile, Rohingyar fua óiye de óile, hé, musolman óiye de óile, Allaye di fare de, Allaye hábai fare de, Allaye mari fare de, Allaye ziyata gorí de, híinore buzí fara foittó. Híinor uore iman, ekin biccác táka foittó. ARSAttú kiccú no accíl, no accíl. Hé, uggúa gonzi, fáça gonzi, zuta uddú no accíl, thaim añí bekkúne dekí de na, laçí yá to añí átiyar uddú no accíl. Te Allaye tarare aijja hoddúr foóñsaiye. Allaye di fare de no né. Ítarare Allaye aijja héndilla hefazot gorédde. Allaye asman siri de hoódde, sal fáçi de hoódde, héndilla diye de no né ítarare. Hotá yiánor uore óile komse kom ítattú ekin biccác gorá no foittó né. Ki, íte ki, eçé ki hoó sai? Yá lain firai di félai de, e ganar lain loiyóre tui koumore support gor, yá nozoriyare firaiyóre tui zendilla hoór, tui zendilla goittó sóor, endilla gorí faribi, en thair zonno ki? Hé? Zibare Allaye hefazot gorér beça, zibare tui keéngorí toba goribi? Te hoó sai, tottún aró bout senior, senior koumor hero ókkol zero boni giyé de no ni? Kiyal yián nái, no dekó sóge. Hé, hín no dekíle yó, hín to no dekíbi tui, tui kiyólla tui dekó de, koumore de asé, búla baikka di kursi loiyóre de koum beson. Itar erada óilde. Allaye yián añáre honódin kamiyab goráibo né? Hókkan dekíbi né tui? Tui foila cúru lodi tor sógome andó man laiggé. Allar gozob laiggé, hotá buijjó né, hoó foredde. Tui ARSAr re on tuli hotá hoódde. ARSA ebe kiccú no accíl. Ebe kiccú no accíl, duniyai deikké, bana sirif tui deikké de no, fura Rohingya koume deikké, duniyai deikké, kiccú no accíl. Aijja hé ARSA re Allaye hoddúr niye. Dekón né. Allaye di fare de, Allaye gorí fare de, Allaye hefazot gorí fare de, yiánor uore ekkán biccác nái. Komse kom hín sailé óile ibrit hásil gossé na, Allaye di fare de ói, iba jomat hók de yián. Buijjó né? Ar ítarare adda hottú aijja 8 10 bosór mane moidanor maze engorí kayem dayem raikké diba honnúa? Allah. Hotá buijjó né? Hotá yiánor uore tottú ki biccác nái? Rohingya no óile de yó, Rohingyar fuain no óile de yó, komse kom, oinno koum óile de ítara to hotá yiánor uore biccác aibo. Ítarare hefazot gorí diba Allah. Honikka no. Hotá yián buzí fara foittó. Te ítare de hotá hoó óile beci hoó foribó ni? Hoibálla no sair, añí yar age yó hoilam, Nanjinge maincé añáre attack gorí accíl. Buijjó né? Añí hoi fari ítar nozoriya hóraf. Buijjó né? Íte bout dilla yar age de asé, murubbi ókkolor uore on tuli hotá hoiyé de asé. Yá ARSAr uore on tuli hotá hoódde. Te inore Allaye honódin kamiyab goráibo né? Arekbar hoór inor uore Allah lanot. Endilla zedún asé inor uore bekkúnor uore Allah lanot, buijjó né? Fura koum inore lanot dibo. Honódino kamiyab ói no faribi. Ze fona zeddur gorí forgói. Duniyar bekkún foillé udda. Honódino tuáñra sót diyan. Allaye kamiyab. Cek tek hodin onorar nozoror maze cek deri. Onorar nozoror maze moloi sáb deri. Hín mui nize óite de asé, beci bák koume de asé, inore cek hoiyó no mane, moloi sáb hoiyó no mane. Hotá buzón né? Kiyólla hín bengor dhoilla fal de manúic, inore añára bála manúic no hoi. Zeto bála óibo ók goi. Buijjó né? Bura no maniyó, hín onoráttu, inore bála manúic dóilla lage de, añára inore bála manúic no hoi. Iba zettór dhoóñr manúic óibok goi, zettór mastor óibok goi, zettór moloi sáb óibok goi. Buijjó né? Endilla bengor dhoilla fal de manúic inor iman zoban thík no. Hotá buijjó né? Hosu fatar fanir dhoilla ítarattú imane tholthola. Añára inore manúic no hoi. Cekor hotá dure, hotá buijjó né? Yá ekkán. Ar am manúic loi re fua ibá loi bec kom. Fua ibá zodi honókkan kissú goródde óile, ítattú 20 motto báfi yóre ham yián gorón sa. Hotá buijjó né mui ki hoitó sañr? Mor bái. Añára honó Nanjinge manúic bekkún hóraf en hoidde no. Íte uggúa noiya uggúa koumor bútore elóm foriyóre de asé uggúa, ítar de asé future or maze zaiyóre ekkán koumor de asé uggúa leader boni mare de, endilla tobkar fua Allaye saile banai fare. Buzón né? Tóile ei fua ibáttu honókkan hotá hoite, honókkan ham goitte, koumor mutallek hás gorí beci báfi sinti, 20 motto báfi yóre hotá yián hoó no foribó, ham yián gorá no foribó. Te hoó sai. Cúruttu zodi endilla golot ókkol fadde óile, e fua ibár uottú koume de asé nozoriya hótai no felaibo. Koumor support faibo né? Ar koumor support no fadde óile, fua ibáye duniyar elóm bekkún foille ki gorí faribo? Te hoó sai. E cúruttu loti yóre atta makkaun. Atta makkaun, ar no motte icari. Hotá buijjó né bái? Añára hotá yián hoidde, endilla uggúa elóm foriyóre koumor de asé, ei mozlum koumor uggúa murubbi boni bolla ítattú erada nái. Erada zodi tákde óile, koumor uzu asé, ite oñl tuli kiyólla hotá hoibo? Moidanor maze asé de ARSA tonzim híba hone banaiyé de? Fura koume banaiyé de no né? Dulunor fuain dudda ARSA, ARSA hoiyóre de asé, slogan gana gade no fúnon né? Buijjó né? Héndilla uggwá tonzim. Ar dá hoto Allah de asé, íbare aijja 810 bosór fán, hé duggún ducmonor bútore hefazot gorí diba Allah no né? Ar kissú no accíl de, fára zuta uddú no accíl de, héndilla hodún fuaindóre Allah de asé aijja, hé, ítarar átor maze RPG, ítarar átor maze drone, ítarar átor maze de asé missile. In hone diye? Allah diye de no bái? Hé, te hoó sai. Tóile fua íbattú koumor mutallek hás gorí zodi ham goríbar erada táito, koume banaiyé de tonzim íbar uzu te oñl tuli hotá hoito né, te hoó sai. Añára yián hoóidde. No, yián de furanor hotá hoóidde no. Buzó né bái? Ar honodin cek tek hoi nam diyó, in ainda cek mek in no hoiyó, zoto bála óibo goi. Inor de asé, añára akida sóiyi no, manúic in añára biccác no gorí. Buijjó né? Ei, cúkran, salam alaikum.